Хас биирдии көтөрүн майгытын сигилитин тутта-хапта сылдьарын ылы-чып билэр Зинаида Семенованы иитиллээччилэрэ куугунас дуораанынан уруйдууллар. Күн ортото, онон көтөрдөр күнүскү аһылыктарын кэмэ. Билигин кустар-хаастар өссө даҕаны таһырдьа сылдьар эбит буоллахтарына, сорохтор номнуо дьиэҕэ киирдилэр. Кыһыҥҥы бэлэмнэнии бара турар. Чычаахтарбытын кыһын сылаас туохтарга киллэрэбит дьиэлэригэр. Туруйалар дьиэлээхтэр, онно киирэллэр. Минус 20 буоллаҕына киирэллэр кыстыы. Кустарбыт хойут киирэллэр. Муус үчүгэйдик турдаҕына, кубаларбытын бу дьиэҕэ киллэрэбит, кыстыы. Орто дойду саҥа олохтооҕо хара куба номнуо уйатыгар киирэн хаһаайынныы хаамар. Быйыл кини бастакы кыһына. Бу көрүҥ көтөрдөр атахтара чараас буоланнар үлэһиттэр уйаларыгар анаан-минээн мас эпиилкэтин куталлар эбит. Зоопарка үлэһиттэрэ кыһыҥҥы эрэһиимҥэ киирэн үлэлэрэ икки бүк элбээтэ. Ол курдук, орто дойду олохтоохторо сайыҥҥы кэм устата күҥҥэ иккитэ-үстэ аһыыр эбит буоллахтарына, билигин күҥҥэ түөртэ-биэстэ аһыыллар. Аһылык эбиллээһинэ чуолаан адьырҕа кыылларга биллэр. Кыһыҥҥы ууларыгар бэлэмнэнэр Пугилаах Маша билигин иҥэмтэлээх аһынан ыйааһын эбинэллэр, сыа хаһааналлар. Онтон туйахтаахтар тымныы кэмнэргэ сиир отторо, сенажтара, лабаанан аһылыктара толору хааччыллан бэлэмнэнэн тураллар. Саҥа трансформатор туруордубут, 230 киловаттаах, онон уоппут үчүгэйдик үлэлиэ диэн санаалаахпыт. Онтон ититэр ситиммитин эмиэ полностью ремоннаатыбыт. Кыылларбыт уйаларын полностью ремоннаатыбыт. Билигин бүтэһик сылаас күннэри баттаһа зоопаркаҕа дьон үгүс. Орто дойду маанылаах иитиллээччилэрин Колыманалаах Хаарчаана уйаларыгар көрөөччүлэр быыстала суох кэлэллэр. Үрүҥ эһэлэр төптөрүтүн, кыһыны уруйдуу, көрсөрдүү өрө көтөҕүүлээхтик дьиэлэригэр сылдьаллар. Үрүҥ эһэлэри көрдүбүт. Үрүҥ эһэ оҕото биһиэхэ айас туох оҥордо? Концерт курдук көрдөрүү оҥордо ха. Мээчиктээх оҥкотун ылаары ууга ыстаҥхалыыр индиец наһаа үчүгдүк оонньуур аххана. Ону көрөн наһаа астынныбыт. Онон быйылгы кыһын олохтоохтор саҥа уоттаах-күөстээх көрсүөхтэрэ. Онтон билигин зоопарка кыһыҥҥы эрэһииминэн сарсыарда уонтан киэһэ биэс чааска диэри үлэлиэҕэ. Анастасия Добрянцева, Ларион Федоров, Хаҥалас улууһа, Вести.